Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sob bi Ishwar laga morom te bhal ase. Ami khan laga majo te Bihar State, Gaya District koi kene ekta jaga para bishi asis laga video ahi kene ase. Etu bosti manu khan kile Prabhu Jisu ke biswas korise, tai khan la jibon te ki hoisile, etu karne tai khan Jisu ke logote ahise, Jisu ke biswas korise. Tate reporter khan jai kene enaka interview khan loise. To sob para poila apni khan skip na kori kene etu video to sabi, aru last te moi apni khan ke Nagamese te translate kori kene bi apni khan ke kobo. अपना लिए, क्योंकि देखिए, हम लोग बहुत दुखित हैं। हाँ। क्योंकि हमारा घर में समस्या खराब था। हाँ। हमारा मंझली बच्ची अन्नू करके नाम है, वो बीमार पड़ गया। हाँ। डेड बॉडी में चला गया। हाँ। एक पैसा कोई देने वाला नहीं था। हम लोग गरीब आदमी कहाँ से लाते हैं भैया? हाँ। इसलिए भैया, हम लोग परमेश्वर से दुआ किए, हमारा बच्ची जीवित हुआ। हाँ। हम लोग अपना लिए धर्म परिवर्तन। आपका बच्ची जीवित हो गया? जीवित हो गया। क्या हुआ था आपका बच्ची को? उनको साथ दुर्घटना घट गया था कि बुखार लगा, बुखार लगने की वजह से वो डेड बॉडी चला गया। बता रहे हैं। हम लोग बाइबल से सीखे हैं भैया। बाइबल क्या होता है? बाइबल एक पुस्तक होता है। अच्छा, ईसा मसीह का पुस्तक होता है ना? जैसे अभी संविधान है बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर का, हाँ। उस प्रकार का। बच्ची डेड बॉडी के हम लोग कहीं नहीं गए थे, हम लोग घर ही में प्रार्थना किए। प्रार्थना किए और बच्ची बोल रही थी अभी कि कुछ मेरे ऊपर छींटे भी थे आप। पानी। पानी। नहीं, कोई परेशानी नहीं भैया। हाँ, पूरा खुशहाल का जिंदगी जी रहे हैं। यस। खुशहाल है, बाल बच्चा नहीं होता था, बाल बच्चा देखो अभी। अभी एक दीदी बोला ना कि हमको बच्चा नहीं होता था। हाँ। वो प्रार्थना करने से उसको भी हो गया, प्रार्थना अच्छा, आप To asha kore apni khan sob bi etu video skip na kori kene saise. Tate reporter jai kene thakise aru tai para jenaka etu manu khan ke hudise, etu brother khan logote kotha kora time te video tu lamba thakise, hoile bi moi short para dhalise. To tai koa nisina tai laga bacha tu dead body te jai kene thakise koise, matlab mori jaise na. To jita tai khan Prabhu Jisu logote prarthana korise, tai laga bacha tu jinda hoi jaise na. Tate para tu tai khan juntu adot khan, juntu bia adat khan thakise, modu khabo, jhagara kuribo, gali dibo, etu khan sob bi chari kene, etia toh mon hi sapha korise na. Tai para koa toh bishi bhal ekta point koise. Dhorom koa toh eku bi nohoi na, khali maiki aru mota ase, iman hi ase, aru ami khan mon bodli korise na. Toh bishi manu khan allegations khan lagai, Christian hoise koile toh enaka poisa khan dibo, aru dhorom bodli korise, enaka koi. Hoile bi, etia tak apni khan jiman bi videos khan moi laga channel te saise, etu te sab te bi apni khan huni bole parise, Christian khan ketia bi etu dhorom change korise enaka nokoi na, hoile bi ki koi koile toh mon bodli korise na. Toh asa para Prabhu Jisu logote aha toh mon bodli hoi na. Ami khan laga naam, ami khan laga juntu jati ase, same thake, hoile bi mon toh bodli hoi jai. Ishwar laga morom ami khan la jibon te bishi dangor ase. Kile koile ami khan bishi blessed manu khan ase. Kile koile toh ami khan Prabhu Jisu, jinda Ishwar ke, jun sorgo aru prithibi laga malik ase, jun para etu dunia banaise, tai ke ami khan biswas kori bole pari kene ase na. Aru tai laga naam te ami khan salvation, mukti toh pai kene ase na. To Ishwar ke bi bishi thanks etu video karne bi. Ami khan la channel te apni khan enaka hi Christian contents khan loi kene bishi topics te enaka videos khan sabole pari bole ase. Etu karne apni khan ami khan la channel bi sai thakibi. Ja din te bi moi bishi enaka reporter khan jai kene Christian brother sister khan logote kotha kura laga aru tai khan laga life testimony khan bi apni khan ke enaka channel te dhali kene ase, apni khan etu bi sabole paribo. Etu ekla nohoi kene ami khan ete Nagaland state te toh Christian khan koise koile bi bishi shanti para bohi bole pari ase. Hoile bi out of Nagaland ami khan jaise koile Christian khan ke kiman bi persecute kore na, kiman bi digdar de. Kunba jaga te toh enaka Christian khan ke murai bi murai de na. Moi etu videos khan bi dhali kene ase. Kenaka church compound te hi ekta 50 years old ekta sister ke enaka murai dise na. To enaka videos khan bishi apni khan etu channel te sabole paribo. Apni khan sa nai koile etu khan sob bi channel te visit kori kene sabi. Aru aha din te bi moi enaka hi Christian contents khan loi kene ahi thaki bole ase. Aha din te bishi enaka manu khan village non Christian khan enaka Christian laga bosti te jai kene tate ekdam etu allegations khan laga laga aru etu conversation khan aru bishi enaka non Christian khan para pratna kuri thaka laga jaga te bi bishi enaka persecute Christian khan ke kura laga aru life testimony khan bishi enaka topics te moi videos khan ani thaki bole ase. Etu karne apni khan etu channel bi sai thakibi aru apni khan etu channel ke bi morom kuri dibi, like, support, subscribe kuri dibi. Isor apni khan sab ke bi asis kuri dibi, sab ke bi Jai Masih.